Manipuri ko in cancer laying na mangsil thariba American Oncology Institute Babina Specialty Hospital Khabeisoi na masagi sa ihumputra taruk surabina PMada IMRT technology Seijinnaduna nan Hodgkins lymphoma NSL Maipakna Layengkhre hariba nupi asi mamang sahi 2017 digi Waldenstrom macro globulinemia syndrome gi chemotherapy piduna Layengkhre patient ni hari AOI Babina Specialty Hospital Consultant Radiation Oncologist Dr. Daniel Sharmana patient asida nimit kunni IMRT pira matung Maipakna Layengkhibani AOI Babina Specialty Hospital ki Dr. Imrt Dhawan RCOO na pongdorokpagi matung ina Imphal leba AOI na anuba IMRT technology Seijinnaduna NSL Maipakna Layengkhre loinana cancer Maipakna Layengkhre le haibadu utli loinana hospital asida cancer gi layeng anaw pamakal gi khulai sing Seijinnaduna layengkhre khumang chawsin naba chawna honari atubada iodine therapy su hoduna thyroid cancer layengkhre hawrgani haiki